Sayğılı seyircilerimiz, Esselâmu aleykum! Tekrar siznen körüşmek bizni hoşnut ete. Allah Taalânıñ izini ile Ramazan bereketi yayınlarımız devam ete. Hadislerniñ birisinde şöyle buyurılmaqtadır, Bir-biriñizni künlemeñiz, bir-biriñizge nefret duyğusını aşlamañız, yüzleriñizni bir-biriñizden çevirmeñiz, ey Allahnıñ qulları, Bir-biriñizge ağa-qardaş oluñız. Bir musulman başqasına qardaştır, qardaşına basqı ve zulüm etmez, ihanet etmez, yalan söylemez ve nefretinen canını ağırtmaz. Musulman qardaşına kin ve nefret beslemek çirkin allardandır. Aziz halqım bu güzel nasiattan faydalanıp, ahlâqımıznı yükseltmege, temizlemege tırışayıq ve bilgilerimizni arttırayıq. Bugün ise bilgilerimizniñ arttırmağa yardım etecek subetimizniñ musafiri Suleyman oca Hayrullayev olacaqtır. Selâm aleyküm, Suleyman oca. Aleyküm selâm. Suleyman oca, bizler bugün peyğamberler aqqında subetleşecekmiz. Yani peyğamberler, olar kimlerdir? Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Essalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin, nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain, ve ba'd. Peyğamber, peyğamberler bu Allah'ın resulleridir. Ve Allah subhane ve teala bu, bu dünya, dünyayı yaratqan soñ birinci insanı yarattı. Ve oña apay yarattı, bu Adam ve Havadır, bizim babalarımız ve bizim analarımız. Ve Alla subhane ve teala Adamnı onıñ apayınen beraber bu yerge yerleştirdi. Ve Alla subhane ve teala Adamnı ne vaqıt bu yerge yerleştirdi, oña emir etti. Tekim Allaha ibadet etmek içün dep. Onıñ, Allah'ın emiri, Allah subhane teala bizi bir maqsadınen yarattı. Allah subhane teala Quran-ı Kerimde dey, Ve ma halaktul cinna vel insa illa liya'budun. Men insanlarnı ve cinlerni yarattım tekim maña ibadet etsinler dep. Ve adamnı Allah subhane teala yaratqan soñ, bu dünyağa, bu yerge yerleştirgen soñ, Allah subhane teala oña emir etti, Tekim maña ibadet et, tekim maña ibadet et, tekim maña iman et ve tekim maña sığın. Ve menden başqa bir kimsege ibadet etme, çünki bu pek balaban günahtır ve bu şirktir. Şirkin manası Allaha subhane ve teala ibadette teşrik etirmedir. Soñ Alla subha soñ insanlar ve Adamdan soñ onıñ balalar olğan soñ insanlar ve adamlar çoqlaştı. Ve çoqlaşqan soñ ve zaman keçken soñ zamanlar insanlar ve adamlar unutmaya başladılar ne sebepten Alla subhane ve teala bütün insanlarnı yarattı. Ve başladar öz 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 özlerige putlarnı yapmaya, taştan, tahtadan, derekten, hurmadan başladar özlerge putlar yapmaya ve ona sığınmaya, iman etmeye ve ibadet etmeye. Soñ Alla subhane teala insanlarına ve özüniñ qullarına doğru yol köstermey istedi ve yiberdi olarğa peyğamberler. Çünki peyğamber, bütün peyğamberler bir maqsadnen keldiler. Alla subhane teala Quran-ı Kerimde dey, Ve lekad ba'asna fi kulli ummetin rasula, Biz bütün ümmet, eveldeki ve olğan ümmetlerge peyğamber ve resul yiberdik, Allah dey. Ve olarnıñ ep, episiniñ bir vazifesi bar edi. Allah subhane teala dey, Ani'budullaha vectenibu't-tağut. Birincisi, ep, ep, episilerini Allaha ibadet etmek içün davet etiñ. Ve ekincisi, bütün insanlara añlaştırıñız ve añlattırıñız, yani Allaha teşrik ketirmeye olmay, bu pek balaban günahtır, çünki Allah subhane teala bu günahnı bir vaqıt afu etmez. Çünki Allah subhane teala Quran-ı Kerimde böyle dey, İnnallaha la yeğfiru en yuşraka bihi ve yeğfiru ma dune zalike limen yeşa. Bunıñ manasıdır, Alla subhane ve teala kim Allağa teşrik ketirse ibadette, Alla subhane ve teala onı bir vaqıt afu etmez. Yani ölgen soñ ve qıyamet kününde insan Allağa bu günahnen kelse, Alla subhane ve teala onı bir vaqıt afu etmez. Çünki bu zulümdir ve pek balaban günahtır. Ve Alla subhane ve teala bütün peyğamberleri bu maqsatnen yiberdi. Ve peyğamberler olar Alla subhane ve teala olarnı yibergen soñ, olar öz-özünden bir şey aytmadılar. Bütün aytqan sözleri ve lafları olarnıñ edi Allahtandır. Ve peyğamberlerin vazifeleri var edi insanlara doğru yol körsetmeye ve insanlarnı, bütün adamlarnı ögretmeye ne mülkündir yapmaya ve ne yasaqtır onıñ yapması. Ve eñ müim vazifeleri var edi, o, bütün insanları İslam dinimize davet etmeye. İslam sözü ve o tek şimdiki söz degildir. Çünki bütün peyğamberler olar ağa-qardaş edi. Yani Rabbimiz bir ve dinimiz bir. Ve epimiz musulmanlar. Yani kim insan Allahnı tanısa ve Allaha iman etse, o musulman sayıla. Lâkin bizim dinimizde yani imannıñ manası bar. İman nedir o? Çoqusı bile ve çoq oylay, iman o tek yürekten, yani yüreknen Allahı tanımaya ve bu imandır. Ya bu imannıñ bir şartıdır. Çünki Peyğamberimiz ve onıñ sahabeler iman degende Olar öyle, böyle onı añlağan ediler, iman bu sözdir, qalpnen, yüreknen iman etmek, yani tasdıqlamaya ve iş yapmaya, yani qolnen ve ayaqlarnen, yani bütün areket areket yapmaya. Çünki insan, misal içün, dese, Lâ ilâhe illallah, yani Allahtan başqa ilâh yoqtır, o, buna sığınmaya ve buna iman etmeye kerektir. Soñ, bu sözlerni aytqan soñ, iman etken soñ, insan bütün günahlarnı ve olğan günahlar şirk olsa, ve bütün günahları taşlamaya kerek ve Allaha ibadet etmeye kerektir. Çünki mana bu imandır. Misal içün, çoqusı şimdi çoq adalaşa ve deyler, eñ müimdir, seniñ yüregiñ temiz olsun. Nam, ya, bu pek müimdir, lâkin qıyamet kününde kelgen soñ, Allah'ın ögünde turğan soñ, Allah subhane teala bizden soracaq, Ne yaptın sen o dünyada? Sen peyğamberin, peyğamber, peyğamberin artından vardıñmı? Sen, men saña yibergen kitabnı oqudıñmı, yaşadıñmı onıñ boyunca ya da yoq? Sen namaz yaptıñmı, oraza tuttıñmı? Alla ep bunı, er şeyni soracaq. Ve peyğamber, peyğamberlerin, bütün peyğamberlerin vazifeleri var edi, insanlarnı davet etmeye, tekim Allağa ibadet etmeye ve şirkten ve Allağa teşrik ketirmesinden uzaqlamaya ve bunı bıraqmayadır. Suleyman oca, bağışlañız, biz mevzumıznı devam eterik, iftar vaqtı keldi. Sayğılı seyircilerimiz, iftar vaqtı keldi, tutqan orazalarıñıznı Yüce Rabbimiz qabul etsin ve sevimli qullarınıñ sırasına kirmege nasip eylesin. Allahu Ekber, Allahu Ekber! Allahu Ekber, Allahu Ekber! Eşhedü en la ilahe illallah! Eşhedü en la ilahe illallah! Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salâh! Hayye ales-salâh! Hayye alel-felâh! Hayye alel-felâh! Allahu ekber, Allahu ekber! Lâ ilâhe illallah! Allahım, Seniñ rizañ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña güvendim. Seniñ rızqıñ ile orazamnı açtım. Ramazan ayınıñ yarınki orazasına da niyet ettim. Artıq menim keçken ve kelecek günahlarımı bağışla. Amin. Sayğılı seyircilerimiz, bizler bugün peyğamberler aqqında subetleşemiz. Suleyman oca, nevbetteki sualim olacaq, yani peyğamberlerin vazifeleri neden ibaret edi? Birinciden, Alla subhana ve teala bütün peyğamberlerni insanlardan yaptı. Ve insanlardan ve adamlardan eñ yahşı soylarını Alla subhana ve teala ihtiyarlap, Alla olarnı peyğamber etti. Ve episi peyğamberlere farz etti ve emir etti, bütün insanları davet etsinler dep Allahnıñ Allahnı tanımayadır, Allahı tanımaya içün. Çünki Alla subhana teala aytqan, biz aytqan kibik, Alla subhana teala bizni, bizlerni yarattı ve bizlerni öz özümizge bıraqmadı. Alla subhana teala bizlerge peyğamber, peyğamberlerni iberdi, çünki bizlerni bizim dinimizi ögretmek içün. Alla subhana teala birinci peyğamber edi, o Adem aleyhisselam. Ondan soñ birinci peyğamber ve resulü Nuh aleyhisselam. Alla subhana teala onı iberdi o zamanda, ne vaqıt bütün insanlar Allahnı subhana tealanı unuttılar ve başladar azizlerge ibadet etmeye ya da yani balaban adamlar olğan adamlar, misal içün, efendiler ya da şimdiki aytamız şeyh ya da efendi ya da müfti, yani pek Allahtan qorqqan adamlardan, pek Allahtan qorqqan adamlar, yani ölgen soñ adamlar olarnı başladı çoq kötermeye ve olarnı aziz aziz etip, olarnı saylamaya başladılar, soñ olara ibadet etmeye başladılar. Yani olardan şifa soramaya, olardan olara namaz yapmaya. Alla subhane teala o vaqıtta özüniñ peyğamberi yiberdi Nuh aleyhisselamnı bir vazifenen. Yani bu insanlar, qaysiler doğru yoldan uruldılar, olarna olara añlatmaya ve ögretmeye olarnı tekim Allaha ibadet etiñ, Ve bu, yani olğan siziñ putlarıñız, olar işitmey. Sizde, sizge yardım ketirmeye imkâniyetleri yoqtır. Ve öz, öz, özlerine, yani fayda ve fayda ketirmeye imkâniyetleri yoqtır. Çünki Alla subhana taalâ sizni yarattı ve Allağa tek ibadet etiñ. Soñ, ondan soñ Alla Subhana Teala, epimiz bilemiz, onıñ, yani yaşağan vaqtında, onıñ zamanda kim Allaha iman etti, Alla Subhana Teala olarnı qorçaladı ve epsilerini Alla Subhana Teala yoq etti suvnen beraber. Soñ daa bir dever keldi, yani daa bir vaqıt keldi ve zaman, insanlar Allahnı unutqan soñ, Alla Subhana Teala gene peyğamber yiberdi. Ve böyle Alla Subhana Teala peyğamberler o zamanda ve yibergen edi. Ve eñ soñ peyğamber, peyğamberini Alla Subhana Teala yiberdi, Peyğamberimizin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve onıñ da öyle vazifesi, vazifesi bar edi, çünki Peyğamberimiz Mekke, Mekkeden edi. Ve bütün yaşağan adamlar ve insanlar Mekkede kene de Allahtan ğayrı ibadet etken ediler. Kim, misal içün, taştan özüsine put yaptı, başqası, başqası, misal içün, tahtadan, derekten, kimersi hurmadan yapqan edi, yolğa çıqsa edi, o hurmanı aç olsa edi, özüniñ Rabbisini, yani o vaqıtta aşağan edi. Yani o qadar insanlar caillik olıp ve o qadar yani günaha bata ediler. Ve Alla Subhane ve Teala Peyğamberimizni rahmet rahmet ile yani yiberdi. Ve Alla Subhane ve Teala bunı Quran-ı Kerimde dey. Ya Suleyman oca, ya şahıslar olaraq, olar bir-birinden nenen farq ete ediler? Epimiz, olar episi ağa-qardaş edi. Yani bizim dinimiz, kim İslâm dinini qabul etse, yani dinimizde bizge qardaş oluy. Ve bütün peyğamberler, olar ağa-qardaş edi. Yani çünki episi Allaha iman ete ediler ve Allaha ibadet ete ediler. Ve soñ episi Allahtan bir emirden keldi, yani tevhidnen keldiler. Soñ onıñ, olarnıñ ferqleri bar edi, çünki kimer peyğamberler araptan edi ve başqa peyğamberler araptan, yani yeudiylerden bar edi. Bu birinci ferqı. Ekinci ferqı, olar, yani bir zamanda Alla Subhana Teala olarnı yibermedi. Alla Subhana Teala olarnı, yani bütün zamanlarda yollay edi. Ve üçünci ferqı, Alla Subhana Teala olara ve olarnıñ şariatları, yani olğan hükmelileri, yani ne mülkün aşamaya, ne yasaqtır, ne mülkün yapmaya, ne yasaqtır, bu şariatları, bu şariatların farqı var edi. Bu ferqı edi, lâkin episi olar Allah'ın qullarıdır ve episi olar ağa-qardaş ve episi olar musulmandır. İnsan hataya basa, yani hatalana ne vaqıt billey, misal içün, Peyğamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem bu bizlerge, ya da çoqusı dey tatarlarğa, ya da araplarğa, ya da türklerge, yani uruslarğa, ya da ukraintslerge olarıñ peyğamberimi, ya da olarıñ peyğamberimi İisustır. O pek balaban hatadır, çünki İsa aleyhisselam, Yani Quranda Alla Subhane Teala İsa dey oña ve İncilde, yani Bibliyada hristianlar oña İisus deyler. O da bu vazifenen keldi. O da, o Allah'ın balası degil. O Rab, yani İlah degildir. O öyle de adam, Bizler kibik, lâkin Alla Subhana Teala onı müciza etip, Alla Subhana Teala onı babasız yarattı. Ve Alla Subhana Teala oña da bu emir berdi, Bütün insanları, bütün adamları tevhidde, yani Allağa ibadet tekim etmeye davet et. Ve balaban günahtan olarnı saqla, yani şirkten olarnı saqla. Çoq biz işitemiz şirk, şirk, yani şirkin manası nedir? Misal içün ketirerim. Misal içün, qurban ketirmeye, bu pek balaban ibadettir. Ve insan qurbanı yani soyğanda Bismilâ Allahu Akbar dese ve yani yani qalpte, yürekte onıñ niyeti Allah rizası içün olsa, bu ibadettir ve insan çoq sevap qazana. Ya da lâkin insan kim qurban soysa, misal içün, bu putqa, yani bu bu mezarlığa, yani bu aziz yatqan yerge ya da yani başqa yani niyetnen, Allahtan ğayrı, yani niyetnen soysa, bu pek balaban günah ve bu pek balaban şirktir. Ve misal içün, İnsan çoqusı qırmızı ip taşay qolunda. Ve Peyğamberimiz bir kere bir insandan soradı, ne vaqıt kördi onda qırmızı ip. Neden sen onı giyesiñ? soradı onda. O dey, men özümi ağır duyam ve maña tikaran quvet ve sağlıq versin, dedi de. Peyğamberimiz açuvlandı ve dedi, Sen bu ipnen ölseñ, ahiret kününde bahtılıq aslın körmezsiñ sen. Yani insan, misal içün, hasta, özüsini ağır duysa ya da hasta olsa, tekim Allaha dua etecek ve Allahtan şifa soracaq. Bu qırmızı ip, o, fayda insana ketirmey. Lâkin insan qırmızı ip giygen soñ, o, oña sığınmaya ve oña inanmaya başlay. Yani Allahnı unuta ve bu Allaha teşrik ketirmeyedir. Ve pek, pek balaban günahtır. Ve bu şeylerni ve bu, bu şeyler çoq biz insanlarda köremiz. Ve misal içün, insan dua ete. Duadır, o pek balaban ibadettir. İnsan Allah, yani bir şeyde ihtiyacı olsa, qolunı köterse ve dese, Allahım, maña şifa ver, ya da Allahım, maña evlâd ver, ya da Allahım, maña rızq ver, bu ibadettir. Ya da insan, misal içün, başqası köterse qollarını, yani puttan sorasa, ya da ölümden sorasa, ya da başqa birisinden sorasa, Allahtan ğayrı, bu pek balaban günahtır ve bu pek balaban şirktir. Çünki Allahtan ğayrı bizge birisi yardım etmeye imkâniyeti yoqtır. Ve Alla Subhana Teala bizni, bizlerni yarattı ve bizlerge emir etti, Epiñiz maña qaytacasıñız, ve maña ibadet etken adam cennetke kirer ve günah yapqan adam ateşke girer. Lâkin eñ, eñ balaban günahtır, qaysını Alla Subhana Teala qıyamet kününde afu aslım etmez, o şirktir, yani o Allağa ibadette teşrik ketirmedir. Alla Subhana Teala bir vaqıt bu günahnı bağışlamaz, çünki Alla Quran, Quran Kerimde bunı dey. Ve Alla Subhana Teala başqa günahlarnı Özüniñ rahmetinen bağışlar insana. Lâkin şirkni, bu balaban günahnı Alla Subhana Teala bir zaman ya da bir vaqıt afu etmez. Ve onıñ içün bütün peyğamberler yiberildi. Bu sebepten, yani bütün insanlarnı şirkten saqlamaq içün ve insanlara ve bütün adamlara doğru yol körsetmek içün. Ya bizim sevimli Peyğamberimiz soñ peyğamber olaraq yollanıldı, doğrumı? Doğru. Peyğamberimiz eñ soñu peyğamberimdir, peyğamberdir. Ve ondan ğayrı, yani ondan soñ başqa peyğamberler kelmeycek. Ve Alla subhane ve teala Quran Quran-ı Kerimde dey, İnna inna arsalnake illa kâffeten linnâs, ve ma arsalnake illa kâffeten linnâs, yani biz seni bütün insanlarına yiberdik. Yani bunıñ, bu ayetniñ manasıdır, Alla subhane ve teala Peyğamberimizni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yibermedi tekim araplara, ya da tekim türklere, ya da qırımtatarlara. Yoq, bütün insanlara. Ve kim Allaha iman etse ve kim Peyğamberimizne, Peyğamberimize inansa ve Qurana inansa ve kelime şehadetni aytsa, yani Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah, o musulman sayıla. Ve bize din qardaş sayıla, saylanı. Suleyman oca, biz devam etermiz, telefon bağımız bar, keliñiz qabul eteyik. Alo, diñleymiz sizni. Alo, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Alo, assalamu aleyküm. Aleyküm selâm. Я хочу у нашего уважаемого гостя задавать вопрос. Это самое. А будь ласка, вот скажите, вот сейчас в мире мусульмане, мусульмане на два части, как, как сказать, прописка одну сторону друг друга обзывают, друг друга вот так говорят, ты шиаты, ты сунниты. Неужели наш пророк Мухаммед тогда весь мусульманам сказали, все мусульмане друг друга братья, сестры. Ну, пожалуйста, скажите, вот весь мусульманский народ, знаете, это не так. Наши Саллаллаху алейхи саллям сказал, все мусульмане друг друга братья и сестры. Нету там между нами сунниты и шияты. Пожалуйста, вот скажите, пусть люди знают, наши мусульмане, братья мусульмане. Sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Çoq sağ oluñ sualiñizge. Allah subhane ve teala Quran Kerimde dey, Kim Allaha iman etse ve qıyamet kününe iman etse, o siziñ diniñizde qardaştır. Ve Allah subhane ve teala Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellem, Quran yiberdi. Ve Peyğamberimizni muallim, yani oca kibi yiberdi. Ve Peyğamberimiz ahir zamanda, yani bu dünyadan yani ketken vaqıtta ayttı, Men sizge iki şey qaldırırım, yani Qurannı ve menim sünnetini. Bu, bu şeylerden, yani Qurandan ve sünnetten doğru yolnı körersiñiz. Yani doğru yol ve haq birdir. Ve Peyğamberimiz hadislerde dedi, çoq ferqiler olur, yani çoq yollar olur ve birisi özüni, misal içün, böyle aytır, özüsine, misal içün, yani özüsini sufist, başqası özüsini salafit, başqa özüsini, misal içün, başqa adlarnen özüsini neter, misal içün, yani özüsine ad qoyar. Lâkin Alla subhana teala bizlerni Quran, Quran Kerimde tek musulman ad bizge qoydı. Ve epimiz, kim Allağa iman etti, Allağa iman etti ve Peyğamberimize iman etken adam, o musulman sayıla. Lâkin epimiz bilmek kerekmiz, doğru yolumız birdir. Ve doğru yolnı tek bilip olurıq, ne vaqıt Qurana qaytırıq ve Peyğamberimizniñ sünnetke qaytqan soñ onı biliriq biz. Ve aqiqattır, şimdi, şimdiki zamanda çoq, yani, musulmanların, yani, aralarda çoq problem var. Lâkin Allah subhane teala Quran, Quran Kerimde dey, Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Epiñiz Allah'ın, yani ipinden tutuñız, yani Allah'ın dinine sarılıp tutuñız, tutuñız ve bölünmeñiz. Ve Allah'tan bu emirdir ve biz epimiz birlik olmaya kerekmiz, lâkin birligimiz Allah'ın dinde olmaya kerek. Yani doğru yolnı tapıp ve doğru yolnı bilermiz tek Qurandan ve sünnettendir. Suleyman oca, çoq sağ oluñız. Allah sizden razı olsun. Demek ki, sayğılı seyircilerimiz, Suleyman oca aytqanı kibi, biz tek bir yolnen ketmelimiz. Siznen sağlıqlaşmağa vaqtımız keldi. Künler tez keçe, bizler ise Ramazannıñ feyzini tutmağa aşıqayıq. Ya Rabbim, sen Rahmansıñ, sen Rahimsiñ. Sen er şeyni körip bilesiñ, eşitesiñ. Qırımda yüz bergen adaletsizlikler, ğayıp oluvlar, tentüvler toqtalsın. Duşmanımız Qırımdan ketip, Vatanımıznı serbest qaldırsın. Ya Rabbim, epimizge Vatan saibi olmağa nasip eyle. İmanımıznı qaviyleştir, bizni doğru yoldan şaşırtma. Bir-birimizge büyük ürmet ve sayğı ile davranayıq, temiz yüreknen ve samimiyliknen davranıp, qaviy devlet qurayıq. Dualarıñıznı Yüce Rabbimiz qabul etsin, sağlıqnen qalıñız ve selâm aleyküm, sayğılı seyirciler. Allahım, Sen Saña itaat etken kimseni yükseltirsiñ. Saña secde etmek ne büyük şereftir! Secdelerimiznen bizlerni yükselt. Allahım, Saña itaat etmekten hoşnutlıq duyayıq. Oraza tutmaqnı, namaz qılmaqnı. Ve er türlü yahşılıq yapmaqnı bizlerge qolaylaştır. Yahşı amellerimiz bizni adım-adım güzelleştirsin ve derece-derece yükseltsin. Allahım, Seniñ güzel adlarıñ arasında El-Aziz ve El-Fettah adlarıñ da bar. Sen izzet saibisiñ, er şeyge ğalipsiñ ve Sen er türlü sıqıntılardan qurtarğan, er türlü qapularnı açqan Allahımsıñ. Bizim ögümizde ğalebe qapularını aç. Biz musulmanlarnı ğayretnen çalıştırtıp, er şeyde muvafaqiyetli et. Beklemegenimiz yerden bizge yardım et.